¿Buscas el postre perfecto para sorprender a mamá este Día de la Madre? Esta receta no solo es deliciosa, también es fácil y económica, ideal para regalar, compartir o incluso vender. Imagínate la cara de mamá al probar este postre hecho por ti. Y si decides venderlo, es una opción perfecta para empezar a generar ingresos en esta fecha especial. Antes de continuar, guarda este video y sígueme para que no te pierdas ninguna de mis recetas. Te dejo la receta completa en la descripción.